Фермерон хӕдзарадты райрӕзтӕн сӕрмагонд грант. Регионалон программӕ «Агростартап»-ы фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады чи фӕллой кӕны, уыдонӕн аразынц ног фадӕттӕ, дӕттынц сын ӕхца. Программӕ фӕзынд 2010 азы. Ныртӕккӕ фермертӕн сӕ бон у паддзахады ӕххуысы фӕрцы хъӕууон хӕдзарады къабазы кусын. Уырдӕм хауынц стурвос ӕмӕ лыстӕг фосдарынады къабӕзтӕ, дзидзайы куыст. Уымӕй уӕлдай ис мыдыбындзытӕ ӕмӕ зокъоты куыстгӕнӕн дӕр. Уӕдӕ ма ӕхца райсӕн ис хӕдзарон мӕргътӕ дарынӕн дӕр. Уыйадыл йӕ цард хъӕууон хӕдзарадимӕ чи сбаста, уыдонӕй ныридӕгӕн бирӕтӕ слӕууыдысты рӕзты къахыл. Горӕтгӕрон районы фермерты ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Хъӕууон хӕдзарады къабазы кусыны фӕнд чи скӕны, уый йӕ зоны, бирӕ фӕрӕзтӕ ӕмӕ тыхтӕ дзы кӕй хъӕуы ӕрвылбон, уый. Сомӕх сӕ зӕрдӕгыл ӕрбацӕуын байдайӕм, сӕ бынтӕ сын ныссыгъдӕг кӕнӕм, стӕй уый фӕстӕ сӕ рӕзтӕ кӕд ма дзы исты отходтӕ баззайӕд, стӕй уый фӕстӕ та дон рауадзын, дон цӕмӕй баназой, стӕй сын холлаг нывӕрын, стӕй холлагы фӕстӕ холлаг уӕлӕ корм апырх кӕнын, цӕмӕй холлаг дзӕбӕх бахӕрой. Ну, кӕдтӕ кусӕг фӕндуӕд райсомӕй изӕрмӕ уыдонмӕ зилын хъӕуы. Хъуылымбегты Амиран йӕ фырт Георгиимӕ фосы куыст кӕнынц ныр 10 азӕй фылдӕр. Райдыдтой стуртӕ дарынӕй. Уый фӕстӕ фӕлвӕрдтой дарын лыстӕг фос дӕр. Фӕлӕ фарон сфӕнд кодтой се стурвосы нымӕц фӕфылдӕр кӕнын. Куыд радзырдтой, афтӕмӕй сӕм фаг фӕрӕзтӕ нӕ разынд. Ӕххуысагур бацыдысты Горӕтгӕрон районы хъӕууон хӕдзарады управленийы хайады разамонӕг Зассеты Ириславмӕ. Хъӕууон хӕдзарады управленимӕ бауадтӕн ӕмӕ мын Засеев Эрик радта, куыд хъӕуы, куыддӕриддӕр мын загъта, афтӕ ахӕм куыстытӕ бакодтон. Бауадтӕн, загъта мын мой бизнес, уырдӕм, дам, бауай. Амалхъомады центр «Мой бизнес»-ы Георгийӕн баххуыс кодтой гранты программӕ «Агростартап»-ы бацархайынӕн проект саразынӕй. Ам канд уымӕй нӕ фӕкӕсынц фермертӕм. Кусынмондаг адӕмӕн зӕрдӕ вӕрынц ӕмбӕлгӕ информацийӕ баххуыс кӕнынӕй кӕддӕриддӕр. Получателем гранта может быть только Агростартап грант йӕ бон у райсын ӕрмӕст хъӕуты цӕрджытӕй хъӕууон хӕдзарады куыст чи кӕны, уыдонӕн, стӕй йӕ куыстуат дӕр хъуамӕ уа хъӕуы. Уымӕй уӕлдай ма йын цы хцайы фӕрӕзтӕ рахай кӕной, уыдонӕй ӕппынкъаддӕр 10% хъуамӕ уа йӕхимӕ дӕр. Алы программӕ дӕр ис сӕрмагонд домӕнтӕ. Уыдон снысан кодта нӕ республикӕйы хицауад. Ис бӕрӕг документты номхыгъд, уыимӕ ма бизнес-план 5 азмӕ. Мах уыцы лыстӕгдзинӕдтӕ бацамонынмӕ стӕм цӕттӕ. Ивгъуыд азы грант чи райста, уыдонӕн сӕ фылдӕр гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кодтой мах центры. Сӕ хӕдзарады райрӕзтӕн Хъуылымбегтӕн хъӕууон хӕдзарады министрад грант радих кодта 2 500 000 сомы. Уыцы фӕрӕзтӕй самал кодтой 32 сӕры сырхбыдырон мыггагӕй. Ныридӕгӕн ныртӕккӕ 6 хъугы дуцын, 6 сӕры ныззодимӕ. Уыдон уал дуцын, иннӕтӕ завод кӕнӕм. Мӕ дарддӕр куыд фылдӕрӕй-фылдӕр кӕна, афтӕ нӕ хъуыддӕгтӕ дӕр хуыздӕр ацӕудзысты мӕ хсыр сдавод кӕндзыстӕм фылдӕр. Фылдӕр ӕхсыр самал кӕныны гӕнӕнтӕ та абоны бон ис Гаглойты Аланӕн. Уый грант райста афӕдз размӕ, 2019 азы. Йӕ 2 900 000 сомӕй балхӕдта 26 стуры. Бафӕлвӕрдтон, мах дӕр бадӕттон гранты тыххӕй, цӕмӕйдӕриддӕр мӕнӕ цавӕр хъуыддаг уынут, адон сӕ райстам, фаронизӕй сӕ ластам, племенной фос сты, хорз фос. Мӕ сӕ бон довольный стӕм. Рӕуӕдтӕ дӕр нын дӕлӕ дзӕбӕх рӕуӕдтӕ радтой. Средний завод кӕнӕм абон 120 литры нӕм, уымӕн мӕ рӕуӕдтӕ бирӕ хъӕуы ӕхсыр, 100 литр та мын рӕуӕдтӕ нозынч. Хъуццытыл ма иугай азтӕ куы рацӕуа, уӕд сӕ алкӕцы дӕр суткӕмӕ ӕхсыр дӕтдзӕн 25 литры. Уӕдӕ фермермӕ цы родтӕ ис, уыдон дӕр уӕй кӕнынмӕ нӕ хъавы, дары сӕ ӕхсыры куыст кӕнынӕн. Грантисджыты хӕдзарадты райрӕзтмӕ районы управлени ӕппынӕдзух йӕ хъус дары, арӕх сӕ бабӕрӕг кӕнынц, базонынц, исты ӕххуысцух сты ӕви нӕ, уый. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй фермертӕ кусынц ӕнтыстджынӕй, нӕ сын фаг кӕны ӕрмӕст хизӕнуӕттӕ. Абон ӕрзылдыстӕм мӕнӕ хозяйствотыл ӕмӕ сӕм уынӕм, сӕ фӕрӕзтӕ баххуыс кодтой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕрластой фос, ӕхсыр хъуджытӕ ӕмӕ тынг дзӕбӕх кӕсынц сӕ фосмӕ. Гыццыл мӕллӕг сты, уымӕн ӕмӕ сын нӕ фаг кӕны холлаг, сӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ басӕттӕ кодтой. Ӕдӕппӕтӕй фарон Горӕтгӕрон районы 29 800 000 сомы гранттӕ райстой сӕ райрӕзтӕн 11 хӕдзарады. Иууылдӕр кӕнынц ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.